Ya, jadi kita akan kembali ke pembahasannya tadi. おすすめのお薬薬剤選定はこちらがおすすめです。 Ini merupakan rekomendasi warna-warna yang kalian pakai, yang bisa kalian pakai pada saat kalian mau gray blurring tanpa bleach dengan action color. これだけがおすすめっていうわけではないですよ。 Ya, jadi jangan terpaku dengan ini, ya. 今までグレーカラーをファッションカラーでやったことないなっていう方が Misalnya ada tamu yang baru pertama kali mau melakukan gray blurring, やってみようかなってお客様に提案しておすすめな初めの薬剤はこちらになります。 ini merupakan rekomendasi pada saat tamu baru pertama kali datang ke saat kalian mau melakukan gray blurring, ya. Bisa kalian mulai dengan warna-warna ini. アディクシーだと特におすすめなのがスモーキートパースグレーパールシルバー。 Untuk Ordiv Adiksi, kita bisa pakai Smoky Topaz, Grey Pearl, dan Silver. 一番初めにお客様に使うときにおすすめなレベルが3レベル、5レベル、7レベルになります。 Untuk level pewarna rekomendasinya ada di level 3, 5, dan 7. そして先ほどお話しさせていただいたんですが、 Dan juga tadi kita sudah bahas,スモーキートパースとシルバーには紫がたくさん入っているので、 Smoky Topaz dan Silver memiliki komposisi pigmen ungu yang sangat kuat. この2色を使うときはオルリーブのイエローをミックスします。 Ya, pastikan pada saat pakai Smoky Topaz dan Silver supaya netral tambah kuning. きれいに回る。 Ya, hasilnya netral kok. Kita juga udah coba. これでお客さんをセールスしていくともっといけるかなっていうのが増えてくるんですね。 Ya, jadi ini introduction colornya. Ya, baru dari color ini kalian bisa branch out. Kalian bisa coba color yang lain. 大丈夫です。アディクシーは他の色を染まるので。 Ya, jadi dengan warna yang lain pun tetap bisa. アディクシーは9レベルでも染まります。 Dengan level 9 pun bisa. ただ13レベルだと白髪が多いお客様だとちょっと染まりが甘くなってしまうので。 Tapi kalau kita pakai level 13 nggak bisa. なのでアディクシーでグレーカラーをするときは最大でも9レベルまでっていう目安として覚えていただけたら使いやすくなります。 Ya, jadi kalau misalnya kalian mau pakai adiksi untuk gray blurring paling tinggi pakai level 9. そしてもう一つおすすめのブランドがハイブライト。 Dan lalu brand satu lagi yang kita rekomendasikan adalah Crystal Hybrid. 白髪素材にも色がしっかり入って、 Ya, di sini pun ya memang didesain khusus untuk gray coverage dengan level tinggi. Jadi diubah pun terwarnai dengan baik. 今までのグレーカラーでは表現できなかった明色、彩色を表現できますよっていうブランドになっております。 Jadi di gray coverage pun kita dapat menghasilkan intensitas dan kecerahan yang sekarang dengan pewarna gray coverage yang ada tuh nggak bisa. 米倉さん、アディクシーで止まるって言ってるけど、本当かな、怖いなっていう時は、 Ya, kalau misalnya teman-teman ragu menggunakan adiksi, ハイブライトのお薬を使って染めてあげると、 bisa coba Hybrid. 根元の白髪もしっかり入って、 Ya, di bagian akar pun juga tercover dengan baik. グレーカラーがよりも残留も少なく仕上げることができます。 Walaupun dia gray coverage, warna untuk gray coverage, memang didesain khusus untuk gray coverage, tapi penumpukan pigmennya sedikit. Jadi kalau misalnya mau selanjutnya color lagi, gampang. じゃあ、どんなレシピがおすすめかなっていうので、僕がよく使うレシピを前にお持ちします。 Ya, jadi ini merupakan rekomendasi formula dari Yone Kurasan saat memakai Hybrid dan adiksi. 左側がハイブライトのトープグレージュとベルリアンブルーのミックスです。 Nah, untuk yang kiri kita pakai Hybrid Top Bridge dengan Cerulean Blue. すごい画質悪いけど、僕の奥さんです。 Ya, ini maaf banget ya, fotonya agak pecah, tapi ini istrinya Yone
adiksi でのおすすめのレシピがこちらになります。 Dan untuk adiksi, rekomendasi resep dari kita ada di kiri. Kiri. スモーキートパールとグレイパールに対して明かりをかき消すサファイアをミックスしています。 Kita campurkan smoky topaz dan grey pearl, ya. Lalu untuk bunuh merahnya yang ada di undercoat kita pakai safir. このレシピものすごくおすすめなので、ぜひお客様で白髪素材の方で赤を抑えてあげたいなーっていう人はおすすめになります。 Jadi untuk tamu-tamu yang pengen cover uban tapi nggak pengen kelihatan merah, bisa coba resep yang ini, yang pakai adiksi. Oke, そのスモーキートパーズとグレーパールとサファイアのレベル、使うレベルは何レベルしますか？このお客様は9のスモーキートパールとグレイパールとサファイアは7レベルを使っています。 Di sini dia pakai 9 smoky topaz plus 7 grey pearl dan 7 safir. トープグレージとセルリアンブルーは何レベルでしょうか？ この方は両方とも13レベルで使っています。 Untuk yang hybrid dia pakai 13. Sama-sama 13. 13 dua-duanya. Ya, jelas ya di sini ya. じゃあ休憩に入る前に Ya, sebelum kita masuk ke istirahatnya jam berapa nih? Oh, jam setengah 12. Sebelum kita masuk istirahat, 実際にアジクシで白髪ぼかしするとどういう仕上がりになるのかなっていうのを皆さんに見ていただきます。 ya kita akan kasih lihat di model ya gimana sih grey blurring menggunakan adiksi. 今日事前に1人モデルさんを仕込ませていただいたんですが、 Jadi kita sudah siapkan satu ready model. モデルさんのビフォアのデザインってありますか？ Boleh ke slide sebelumnya lagi, sebelumnya, iya, oh ya itu saya, ya oke. 今日事前に仕込みをさせていただいたモデルさんのビフォアがこちらになります。 Ini merupakan model before, ready model kita. Kondisi before-nya seperti ini, ketara ya. Di bagian akarnya, top section-nya banyak sekali ubannya. ご覧いただくと分かるように白髪率が 80% 前後。 Kita bisa lihat ubannya ini sudah di 80%. 多いところだと 100% の白髪率のモデルさんです。 Ya, kalau ya anggap saja di bagian atas ini sudah 100%. 先に3ミリ3ミリでブリーチをして、 Ya, jadi kita menggunakan teknik yang 3 mili 3 mili. 中間から手先のベース部分は9のボルドー、7のボルドールビーを2対1で間塗りをしています。 Untuk base-nya kita gunakan 9 bordeaux ruby dan 7 bordeaux ruby 2:1. お流しをした後の根元の部分を Ya, jadi setelah kita bilas highlight dan base-nya, kita kasih di akarnya. 7のシルバーと7のボルドールビーを5対1。 Kita pakai 7 silver dan 7 bordeaux ruby. ブリーチ部分のオンカラーを9のスモーキーアンバーとゼロクリア。 Dan di bagian ujung kita pakai 9 smoky amber dan 0 clear. こちらを2対1で塗布をしています。 Kita aplikasi 2:1. これ皆さんに今初めて言うんですけれども、 Nah, ini pertama kali ya. 僕ここの間塗りまではモデルさん一緒に仕込んでたんですけれども、 Ya, jadi sampai base-nya Yoneko Rasan ngerjain bareng. この後からのオンカラーを僕見てないんですね。 Ya, hasilnya setelah di aplikasi akar sama ujungnya, Yoneko Rasan sendiri pun belum lihat. 本当に止まるのかなーっていう心配が。 Beneran cover nggak nih? Ya kan? Teknik ini direkomendasi untuk pertumbuhan uban sepanjang apa atau bebas? Oke. そのこの3ミリ3ミリの技術は、そのリタッチが長くてもまだ使える感じですか全ね。然大丈夫です。じゃあ、短くても大丈夫ですね。大丈夫です。でもしものすごいロングリタッチ、10センチとか15センチのロングリタッチになるようであれば、 Jadi bisa sebenarnya mau retouch sampai panjang pun bisa. Ya, tapi ada note-nya kalau misalnya memang sangat long retouch kayak 10 cm 15 cm. そうすると白髪部分とベース部分のブリーチのオンカラーの色味のズレが出てしまうの
って、 Yang pasti kan di bagian bleachnya sama di bagian yang udah ada warnanya ini pasti harus kita ratain lah ini, gitu kan. そういったお客様でしたら、先にベース塗って、SC を塗ってからハイライトをして、トナーで入れてあげると、綺麗なつながりで表現ができます。お願いします。もそういうう一回感じは、初めにベースを作っちゃうんですよね。あ、全部ベースして、これがハイライトをしてあげる。 hai, oke. Pertama kita base dulu. Habis selesai base semuanya, bilas baru highlight. ただ、リタッチが5センチぐらいの方であれば、全然この工程でできちゃいます。 Ya, habis kita highlight, kita bisa langsung tone di wash cut juga nggak masalah. Di wash juga nggak masalah. Nah, tapi kalau misalnya dia cuman kayak retouchnya 5 cm gitu kan, atau cuman 2 cm, itu bisa langsung kayak tadi aja. では、展示モデルさんにご登場いただきますので、 Kita bisa